te bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa dāni mayaṃ taṃ bhagavantaṃ vācāya abhibhāyituṃ. Pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo sarīraṃ jīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ทดสอบ หนึ่ง สอง ทดสอบ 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 ส่วนตัว Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ. Dandhānaggamantanañca tatthapaṭibujjhanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva accatuposathānaṃ pārisuddhiyāti āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa acchittāya natthi, aparāni tīṇi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhavato natthi. Utukkhānaṃ nāma etakaṃ atikkanntaṃ etakaṃ avasissanti. Evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ gimhotu adhikamāsavasena 10 uposathā. Iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Pañca uposathā atikkantā, cattāro uposathā vasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ bhante. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagghe uposathatthāya sannipatitā bhikkhū etakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagghe 11 bhikkhū sannipatitā honti. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya aparāni tīṇi katāni pariniṭṭhitāni honti. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāni aparāni tīṇi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana sīmāyaṃ hatthapāsaṃ Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ atthiyā pariniṭṭhitattā. Evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce cāteso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaggī namaññataro yathātha uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā sambhuposathārahā cattāro vā tato vā tirekaṃ pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā te ca kho hatthapāsaṃ avijitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañca vikālabhojanādivasena vatthukappākāpattiyo ce na vijjanti, tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjeyya puggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti cātummitaropaṃ. Uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kārayamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇantu me bhante saṅgho. Ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocettha, pātimokkhaṃ uddisissāmi, taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā sukharāya santiyā piyā sukhī bhavitabbaṃ, sukhī nako samante pārisuddhā uddisissāmi. Yattha sopanappaccekavasavattā vegaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviya vimanena rattimāsāviyaṃ abhikkāmukarāya sampajānanussāvādassa vutti, sampajānanussāvādo kho parisāmanto sallekho sammucco bhāvāya, tasmā samaṇena bhikkhuṇā pāṇinā visuddhāpekkhena santiyā pattiyā āvikaratabbā, āvikaratabbā so hoti nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatra ye cattāro kārikā dhammā uddesaṃ gacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhunā sikkhāsājīvasamāpanno sikkhāpadakkhiṇāyaṃ upariyaṃ anatikkameyya, so dhammaṃ paṭiseveyya, no so hoti ajānatāya vippayutti samaso. Yo bhikkhu gāmā vā pañcaviggiṃ nāyasagataṃ niyyāya yathārūpe dinnāgāhāre rājāno coraṃ kheḷayyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi pālosi muhosi tenuhi ti, tathārūpaṃ bhikkhu dinnaṃ adinnayaṃ vippayutti samaso. Yo bhikkhu yaṅkiñca adinnaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā samāpaneyya, maraṇāya vā samādapeyya, abhabbo parikirtena pāpakena dukkitena mantaṃ soceyyassāyoti, iti cittamanocittaṃ abhabbo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā samāpaneyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayaṃ vippayutti samaso. Yo bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ ārambhamattiyāya dassanasamudācarāya, iti jānāmīti vadāmīti, tato aparena samayena sandukkhāyino vā sandukkhāyino vā āpanno sutappeko evaṃ vadeyya: Ajjānāmi āvuso na jānāmi, passaṃ passāmi, tucchaṃ kusalañcinte, rattimānā ayaṃ vippayutti samaso. Uddhaccakukusamanto cattāro kārikā dhammā, yesaṃ bhikkhu saraṃ vacanaṃ vā apaccayitvā na labhati bhikkhusahassena sahassaṃ, yattha pure sattappacchā, ayaṃ vippayutti samaso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Parivārito niṭṭhito. Ime kho parisāmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ gacchanti. Santindriyāsu vijjati, kāmesu vijjati, saṅghādiseso. Yo bhikkhu dindo vippamutena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggamāpajjāya aṭṭhaggaṃ vā vigaṃ vā ahitarataṃ vā anarataṃ vā aphalaparamaṃ, saṅghādiseso. Yo bhikkhu dindo vippamutena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi upapajjāya yathārahaṃ vivādāyuṃ mettambusekañcittaṃ, saṅghādiseso. Yo bhikkhu dindo vippamutena cittena mātugāmassa santike aṭṭhagāmaparicāriyapanaṃ paṭisāya petānāggaṃ pāṇiparicāriyānaṃ yampisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ petena dhammena paricareyya, petānūpasatthena, saṅghādiseso. Yo bhikkhu dassanīyaṃ samāpajjāya itthiyā vā purisāni purisatthā vā itthimantiṃ cāyanena vā kālantare vā asanto na gaṇheyya, saṅghādiseso. Saññāheyya pana bhikkhunā duṭṭhutiṃ kārayamānena assāmikaṃ apaccasaṃ pamāṇikaṃ kāretabbā, tattha parittappamāṇaṃ sotavā tassa vedayyo, sotavā vedayā ti vigatantārā bhikkhū āvarittabbā vatthudesanāya. Yehi bhikkhu evamuddesaṃ pamāṇabbaṃ, sabbe sabbāse bhikkhū vatthudesanāya pamāṇe saññāheyya duṭṭhutiṃ kāreyya, bhikkhū āvareyya vatthudesanāya pamāṇavantārikamāya, saṅghādiseso. Māraṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ apaccasaṃ bhikkhū āvarittabbā vatthudesanāya. Yehi bhikkhu evamuddesaṃ pamāṇabbaṃ, sabbe sabbāse bhikkhū vatthudesanāya pamāṇe māraṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū āvareyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlikena pārājikena dhammena uddiseyya, appeva dhammena khīṇabbaṃ brahmacariyācāvāya ti, tato aparena samayena sandukkhāyino vā sandukkhāyino vā amūlikañceva dakkhiṇena hoti, bhikkhu so dosaṃ paṭicchāyati, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa viccedesi, saṃsedanamattabbo pāṭikaṅkhāpaṭinissajjāya, itihidaṃ saraṇaṃ gato paṭinissaggāya saṅghādiseso. Tatheva kho panāyuṃ bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ viddhāyumā sammāto ca bhikkhuṃ kiccamātubbaṃ. Dhammaviyyate so bhikkhu, vinayaviyyate so bhikkhu, āmaṅkate so bhikkhu, chandañca vuḍḍhiñca ādāya uparisino bhāsati amhākampetaṃ khamātīti. Te bhikkhū ye evamāsu ādinīyāmā sammāto evamātubbā, tatheva dhammaviyyate so bhikkhu, vinayavādī mā sammātāpi saṅghamito viditasmiṃ na samādānaṃ saṅghena samāto so varatīti. Evañca te bhikkhū yujjhamānā tatheva uppakanheyuṃ. Te bhikkhū yāvatatiyaṃ samuppāsitabbā tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samuppāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyuṃ, itihidaṃ saraṇaṃ gato paṭinissajjeyuṃ saṅghādiseso. Bhikkhū paneva guptacāriko hoti uddissappiyā panesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ yujjhamāno attānaṃ niṭṭhitaṃ karoti, mā mā sammāto kiñci avacuttha, kaliṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahaṃ vā sannayhiṃ kiñci vakkhāmi, kaliṇaṃ vā pāpakaṃ vā, vippamuttā sammāto mā mā vadanāyāti. So bhikkhu evamāsu ādinīyo māyasmā attānaṃ āvacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadentu saddhammena, bhikkhūhi āyasmatā vakkhanti saddhammena, evaṃ saṃvattā cittassa hotu parisā, yacittaṃ aññamaññavacanena aññamaññavaccaṃ vadeti. Evañca so bhikkhu yujjhamāno tatheva uppakanheyya, so bhikkhu yāvatatiyaṃ samuppāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samuppāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyya, itihidaṃ saraṇaṃ gato paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Bhikkhū paneva caraṃ vā gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya vihārati dūrato ca okāsamātāro, tatra okāsamātārā dissanti ceva suṇanti ca, purāṇi ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suṇanti ca. So bhikkhu evamāsu ādinīyo āyasmā kho dūrato ca okāsamātāro, sammāto okāsamātārā dissanti ceva suṇanti ca, purāṇi ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suṇanti ca, pakkaṇissāma imamhā vāsā ārādhissāmāti. Evañca so bhikkhu yujjhamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandajjhaggo sotadhātucchaggo mohakamajjhaggo bhayadhātucchaggo, tādisin kāyapaccayā ekatettā pabbājeyanti, ekatettā na pabbājeyantīti. So bhikkhu evamāsu ādinīyo māyasmā evaṃ avaca: Na ca bhikkhu chandadhātucchaggo sotadhātucchaggo mohakamajjhaggo bhayadhātucchaggo, āyasmā kho dūrato ca okāsamātāro, sammāto okāsamātārā dissanti ceva suṇanti ca, purāṇi ca āyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suṇanti ca, pakkaṇissāma imamhā vāsā ārādhissāmāti. Evañca so bhikkhu yujjhamāno tatheva uppakanheyya, so bhikkhu yāvatatiyaṃ samuppāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañce samuppāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyya, itihidaṃ saraṇaṃ gato paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho samanto terasa saṅghādisesā dhammā nava paṭhamātikā cattāro yāvatātikā. Yesaṃ bhikkhu caraṃ vā yātraṃ vā yāvatatiyaṃ jānaṃ pacchādeti, tāvatatiyaṃ tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ, parivutthaparivutthena bhikkhunā pariṭṭhānamatthaṃ bhummānattāya paṭipajjitabbaṃ. Chadamānato bhikkhu yattha siyā visaṅkhito visaṅkho taṃ bhikkhuṃ āhveyya, so ca bhikkhu anabhijjho te ca bhikkhū parāyuṃ katāsāmīti. Tatthasmiṃ te vuccāmi kaccittha parisuddhā, dutiyampi vuccāmi kaccittha parisuddhā, tatiyampi vuccāmi kaccittha parisuddhā, parisuddhetha samanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādiseso uddeso niṭṭhito. Ime kho samanto dvenaddhā dhammā uddesaṃ gacchanti. Yo panikkhuṃ ātugāmena saddhiṃ ekokāyato pariyesane āsane āraṅgamanīye nissannaṃ kappeyya, tamenaṃ saccattha paṭighātassāti. Adinnaṃ dhammantaṃ āvateyya pārājikena vā saṅghādisesena vā pāṇinā vā nissaṭṭhāpi purisāni adinnaṃ dhammantareṇa āgatetabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pāṇinā vā yena vā saccattha paṭighātāya, tato bhikkhu kāretabbo yo dhammo niyato. Na heva kho pana pacchānnaṃ saṇhāvudhīnaraṃ samanīyaṃ, aṭṭhāyāto paṭipatto dhammaṃ guttuṃ, na hi vācāya upādituṃ. Yo bhikkhu tathārūpe sane mātugāmena saddhiṃ ekokāyato nissannaṃ kappeyya, tamenaṃ saccattha paṭighātassāti. Dvinnaṃ dhammantareṇa āvateyya saṅghādisesena vā pāṭinā vā nissaṭṭhāpi purisāni dvinnaṃ dhammantareṇa āgatetabbo saṅghādisesena vā pāṭinā vā yena vā saccattha paṭighātāya, tato bhikkhu kāretabbo yampi dhammo niyato. Uddiṭṭhā kho samanto dvenaddhā dhammā. Tatthasmiṃ te vuccāmi kaccittha parisuddhā, dutiyampi vuccāmi kaccittha parisuddhā, tatiyampi vuccāmi kaccittha parisuddhā, parisuddhetha samanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho samanto tiṃsa nissaggiyāpannayā dhammā uddesaṃ gacchanti. Niṭṭhitassa bhikkhunā upasaṅkamitinā dasāhaparamatāresu laṅkāritabbaṃ. Taṃ katīkarāmayaṃ pavutthajiyāmayaṃ ācikkheyyaṃ. Niṭṭhitassa bhikkhunā upasaṅkamitinā ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vippasāraṃ bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitassa bhikkhunā upasaṅkamitinā bhikkhunā paneva laṅkāricīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā pāṇinā khippameva kāretabbaṃ no tattha paribhūri. Māsaparamatena bhikkhunā cāyasmā nikkhipitabbaṃ, nikkhipitabbaṃ no tattha paribhūriyā tatiyā pacchādāya, tato ce te nikkhipeyya tatiyāpi pacchādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo bhikkhu nikkhāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ āro vā bhayā vā rassāpi vā vijaṭāpi vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo bhikkhu yasakaṃ kappatiṃ vā kappatiniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya, tasmā nissaggiyaṃ paṭisekhāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu parivārubhassa aññātakassa appattissa vā kappaṭāni vā cureccetanaṃ katā hoti. Iminā curaccetāpanena curañcetāpavena na mayhaṃ corena acchādessāmīti. Tatra teso bhikkhū pubbe appavārito pabbataṃ karitvā cīvaraṃ kappaṃ paṭṭhāya. Dhātukammam āyasmā iminā curaccetāpanena evarūpaṃ evarūpaṃ vā curañcetāya acchādeyīti. Karaṇīyakaṃ taṃ paṭṭhāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu parivārubhassa pubbiṃ aññātakānaṃ appatīnaṃ vā kappaṭānīnaṃ vā pacce curacetāpanā katā hoti. Imehi mayaṃ pacce curacetāpanehi pacce curāni cetāpanevesa na maṃ bhikkhu corehi acchādessāmāti. Tatra teso bhikkhū pubbe appavārito pabbataṃ karitvā cīvaraṃ kappaṃ paṭṭhāya. Dhātukammam āyasmanto imehi pacce curacetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā curañcetāpaya acchādetha, upavassantā ekenanti. Karaṇīyakaṃ taṃ paṭṭhāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu parivārubhassa arājā vā arājabhoggo vā brāhmaṇo vā khuddiko vā kuttena curacetāpanaṃ pahīnāya iminā curacetāpanena curañcetāpanevesa na mayhaṃ corena acchādeyīti. So ce kuttā bhikkhuṃ pabbataṃ karitvā evamādāya: Idaṃ kho bhante samantaṃ uddissa curacetāpanaṃ kataṃ, paṭiggaṇhātu sammā curacetāpananti. Tena bhikkhunā vutto ayam āsabhaṇṭhiyāyo, na kho mayaṃ so curacetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvaraṃ kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena samayante. So ce kuttaṃ bhikkhuṃ evamādāya: Atthi paṇṇamanto koci vāyākaroti, cīvarasaccena bhikkhunā vāyākaro, niddisitabbo ārāmiko vā uṭṭhito vā eso kho so bhikkhunaṃ vāyākaroti. So ce kutto taṃ vāyākaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ pabbataṃ karitvā evamādāya: Yaṃ kho bhante sammā vāyākaraṃ niddisi, saññatto so mayā upasaṅkramatu sammā kālena, corena taṃ acchādessātīti. Cīvarasaccena bhikkhunā vāyākaro, upasaṅkamitvā dvikikkhantuṃ gotetabbo dhāretabbo, atho me āvuso corenāti. Dvikikkhantuṃ codayamāno saddhammaṃ cīvaraṃ paṭipādāya, icchitaṃ uttaraṃ ce paṭipādāya, catuttuṃ pañcarattuṃ ca paṇṇarattun ye gottena uddissatabbaṃ, catuttuṃ pañcarattuṃ ca paṇṇarattun ye gotto uddissanto taṃ cīvaraṃ paṭipādāya, icchitaṃ uttaraṃ ce paṭipādāya, tato ce parivāramāno taṃ cīvaraṃ paṭipādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce paṭipādāya, yassattha curacetāpanaṃ tattha āmaṃ vā gantabbaṃ, bhūto gahetabbo, yaṃ kho tumhe āyasmato bhikkhuṃ uddissa curacetāpanaṃ pahiṇittha, na taṃ tattha bhikkhuno kiñci atthaṃ anugahoti. Yuñjantā samanto sukhaṃ mā vo sukhaṃ vinassīti, evaṃ tathāgasāmīti. Cīvarato paṭhamo. Yo paligho ugghosayya nissaṅgaṃ saṅghālāpāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo paligho suddhakāḷakānaṃ elaṇḍānaṃ saṅghālāpāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sattataṃ kārayamānena dve pākā suddhakāḷakānaṃ elaṇḍānaṃ ādātabbā, tatiyaṃ odātagayhānaṃ catutthaṃ coriyānaṃ. Anāde dve pākā suddhakāḷakānaṃ elaṇḍānaṃ tatiyaṃ odātagayhānaṃ catutthaṃ coriyānaṃ, navaṃ saṅghālāpāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sattataṃ kārapetvā sabbatthāni dhāretabbaṃ, orena ce sattavasānaṃ taṃ sattataṃ visajetvā vā avisajetvā vā aññāṇānaṃ vā saṅghālāpāya, tadābhisaṅkhamatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasantānassa samantā sutaviratī ādātabbā uppaṇṇikaraṇāya. Anāde purāṇasantānassa samantā sutaviratī, navaṃ nisīdanasaṅghālāpāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva āsanavuṭṭhāpanassa elaṇḍūhi upajjhāyūhi ākaṅkhamānena bhikkhunā pāṭetvā pāṭetvā khippameva kāretabbaṃ, no tattha paligho nivāntā, paṭhamānena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ uṇhassa paṭighātāya paccayā, tato ce paṭighātāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo paligho jātarūpabhinīyā elaṇḍūhi dvābhivārābhiyā avijjātābhiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo paligho jātarūparajataṃ sukkaṇhāya vā puṇhāya vā paṭiggaṇhāya vā tatiyāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo paligho naḷāpakkhālakaṃ rūpiyasamāvāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo paligho naḷāpakkhālakaṃ kāyūpiyasamāvāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Koṭivaggo dutiyo. Dasāhāramattale kappaṭo dhāretabbo taṅkhaṇikamattho, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo paligho pūnapañcabhedena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ chedatappāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhunisāya nissajjitabbo. Yo ca tassā bhikkhunisāya pattappaññatto obaddho yāva bhedanāya dhāretabbo chedissāmīti. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāya niyāni bhesajjāni chekkitaṃ sabbehi navanītaṃ telaṃ duhhānītaṃ, tāni paṭisevitvā satthaparamaṃ sandhikarikaṃ paribhuñjitabbāni, taṅkhaṇikamattho, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Mārasato gimhānanti bhikkhunā vaddikkacāpakaṃ pariyesitabbaṃ. Aṭṭhamārasato gimhānanti galānaṃ vasitabbaṃ. Orena ce mārasato gimhānanti vaddikacāpakaṃ pariyeseyya. Orenaṭṭhamārasato gimhānanti galāvaṃ nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo paligho bhikkhussa sāmaṃ cūraṃ datvā kupito anattamano acinteyya vā cintayitavyo vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo paligho sāmaṃ suddaṃ viññāpetvā tañca vāya cūraṃ vā yāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa aññātako kappati vā kappatani vā tañca vāya cūraṃ vā yāpeyya, tañca ce bhikkhu bhedantvāya upasaṅkamitvā cīvaraṃ kappaṃ paṭṭhāya, paccayā. Idaṃ kho sotthi orāmaṃ uditā piyateya yaddaṃ ca sopāvittañca apidañca suvitañca suppavāyitañca sulekhitañca suvitañcittañca karotha, appeva nāma mayampetumhantānaṃ jutimantaṃ upasaṭṭhāyāmāti. Evaṃ upasaṭṭhāya jutimantaṃ upasaṭṭhāya aṅgho piṇḍapātamāsāpi niyyāma tiriyaṃ. Tathāhaṃ kataṃ kātikatthemāti uttarimanussadeva atirekevaṃ upajjhāyā atthekaṃ maññamānena bhuñjāpetaṃ paritvā yāvadeva kālasmiṃ piṇḍapātasote nikkhippeyya niyyāma tiriyaṃ. Upasaṅkho pana kātikapurnamaṃ. Yāni kho pana tāni ārakkāni senāsanāni sahassammatāni sapariyāyāni tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ anantaraṃ cīvaraṃ athavale nikkhippeyya siyā ca tassa abhinimmiso ceva pariññeyyo tena cīvarena vippavaseyya kālattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ tato ce animittañca bhikkhusammatiyā nissajjeyya tiriyaṃ. Yo paribhojjānaṃ seyyaṃ lābhaṃ petānaṃ atmano pariṇāmāya nissajjeyya tiriyaṃ. Patvā kho tatiyo itihidaṃ bhuñjamāno tiṃsa nissajjeyya pariyāyamā. Tatthāyasmante catutthami kaccittha parisuttā, dutiyampi catutthami kaccittha parisuttā, tatiyampi catutthami kaccittha parisuttā. Parisuttesāyasmanto tatamāhunti evametaṃ dhārayāmi. Nissajjeyya tiriyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho pana bhaddanto dve navutthi tiriyā dhammā paṭisaṅkhātanti. Sampajānanussavādetvā tiriyaṃ, omadhuvādetvā tiriyaṃ, dukkhupanissayetvā tiriyaṃ, sampannaṃ paṭiso dhammaṃ vācāya tiriyaṃ, sampannena karītiviratā tiriyaṃ, kappeyya tiriyaṃ, upamadugāmena sahaseyyaṃ kappeyya tiriyaṃ, yo upamadugāmassa tiriyaṃ vācāyupamadugāmassa tiriyaṃ, vinaṃ brūhi suyiṭṭhena tiriyaṃ, yo upamadugāmassa tiriyaṃ, upamadugāmassa tiriyaṃ, yo upamadugāmassa tiriyaṃ, upamadugāmassa tiriyaṃ, musāvādo pagamo. Uttakammapaṭicchādāya tiriyaṃ, aññākoṇapaṭisallake tiriyaṃ, uddhamadhekesuṇake tiriyaṃ, yo seyyaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhittiṃ vā pocchaṃ vā pākāse santharitvā vā santharāpetvā sakkamaṃ neva bhuñjāya uddhamadhāya satthuṃ vā gaccheyya tiriyaṃ, yo bhikkhu vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā sakkamaṃ neva bhuñjāya uddhamadhāya satthuṃ vā gaccheyya tiriyaṃ, yo paribhojjānaṃ seyyaṃ lābhaṃ, yo paribhojjanike vihāre jānaṃ bhuñjapocchaṃ bhikkhūnamupakkacca seyyaṃ kappeyya, yassa sammato pavisati so pamāṇassatīti, etesvā paccayā pariṇāmeyya tiriyaṃ, yo bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārāni gaccheyya paṭiggaheyya tiriyaṃ, yo bhikkhu saṅghike vihāre upadīpahattatiyā ahattakamantaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya paṭipajjeyya tiriyaṃ, mahattaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva avalakko saṅghāṭapanāya arūpasaṅghabhikkhamāya dunnimittacchādanassa pariyāyaṃ aparite cittena ṭhātabbaṃ, tato ce tiṇṇannampi aparite citto ṭhitiyā tiriyaṃ, yo bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ palighaṃ vā sīlikaṃ vā ciñcāya siñcāpeyya tiriyaṃ, bhūtagāmagamo dutiyo. Yo bhikkhu sammato bhikkhu niyojeyya tiriyaṃ, sammato pi ce bhikkhu asammate santike bhikkhu niyojeyya tiriyaṃ, yo bhikkhu bhikkhūnūpaseyyaṃ upassaṃ sametvā bhikkhu niyojeyya sametvā tiriyaṃ, tatthāya samayo. Gilānā hoti bhikkhunī tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya aniccahetokaṃ bhikkhu bhikkhū niyojantīti tiriyaṃ, yo paribhojjikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ daṭṭheyya parivattaka tiriyaṃ, yo paribhojjikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibheyya vā sibbāpeyya tiriyaṃ, yo paribhojjikāya bhikkhuniyā saddhiṃsamāpattiyā ekassaṃ samāpattiyā uddissamāpatti tiriyaṃ, tatthāya samayo. Satta pariṇeyo hoti maggo sahassaṃ sammato sappariṇeyo neva samayo. Yo paribhojjikāya bhikkhuniyā saddhiṃsamāpattiyā ekaṃ nāvaṃ abhirūpeyya uddhamadhokamīṃ vā adhokamīṃ vā talapphaṭibihaṇikaraṇāya tiriyaṃ, yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipaccitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya pubbe kinālāpā tiriyaṃ, yo paribhojjikāya bhikkhuniyā saddhiṃ ekokāya odisānaṃ kappeyya tiriyaṃ, ovādako tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko tattha bhindo bhojitabbo, tato ce tiṇṇannampi bhaññeyya tiriyaṃ, gaṇabhojane tassamayo tiriyaṃ, tatthāyañño gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo adhānakkhandasamayo nāvāpipalonasamayo mahāsamayo samāpattidānasamayo aññākoṇasamayo paramparabhojane tassamayo tiriyaṃ, tatthāyaṃ samayo. Gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo aññākoṇasamayo. Bhikkhuṃ paneva kulāluṃ pattaṃ bohema, bhikkhuṃ paneva kulāluṃ pattaṃ boheva māseva abhihaṭṭho pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā divittipattakhoḷā pāṭetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaheyya tiriyaṃ, dvittipattakhoḷe pāṭetvā tato nīharitvā bhikkhu saddhiṃ dvipattamantassāmīti. Yo bhikkhu paṭhaviṃ pavārito nadittaṃ khādiṃ vā pūdiṃ vā khādeyya bhojeyya tiriyaṃ, yo bhikkhu bhikkhuṃ paṭhaviṃ pavāritaṃ naditteన khādeyya vā bhojeyya vā abhihaṭṭho pavāreyya, taṃ cha bhikkhu khāditvā bhujjavā tiṇṇannā satthahārāpekkho bhojanamhi tiriyaṃ. Yo bhikkhu bhikkhāre khādiṃ vā pūdiṃ vā khādeyya bhojeyya tiriyaṃ, yo bhikkhu anatītikākārakaṃ khādiṃ vā pūdiṃ vā khādeyya bhojeyya tiriyaṃ. Yāni kho pana tāni parittabojanāni, seyyiṭṭhañca piṇḍamānetaṃ teraṃ duṭṭhuppannitaṃ, mato maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo bhikkhu evarūpāni parittabojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya tiriyaṃ. Yo bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhāreyya, etarahi devatā tiriyaṃ aṅgulimālo tiriyaṃ uddhaṃ sahassadhammehi tiriyaṃ anāgarikaṃ tiriyaṃ yo bhikkhu vihiṃsuṃ abyāpajjhaparajīko akkhitāno visīvaṇṇapekkho jutiṃ sammātivācāmatthaviya cārattapaccayo tiriyaṃ yo bhikkhu orenatthamāsaṃ nahāyeyya tasmā tiriyaṃ kaṇhāyeyya khiyyato mārato gimhānaṃ divassānassa pāpamāso eke aṭṭhamāsā uṇhasamayo veyyasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānakkammasamayo vātapittasamayo jalamayo yo navaṃ pana bhikkhunā cīvarakāpilatiṇṇaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ kataṃ duppaṇṇakaraṇaṃ āṭānāṭabhaṇḍenaṃ vā kaṭṭhammaṃ vā kāradhammaṃ vā anācipuṭṭhānaṃ duppaṇṇakaraṇānaṃ kataṃ duppaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya tiriyaṃ yo bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā paṭirūpeyya paribhuñjeyya tiriyaṃ yo bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīthaṃ vā huṭṭhitaṃ vā kāyadatthānaṃ vā apanīyeyya vā paṭṭhāpeyya vā taṃ so ābhikko vipātiriyaṃ dvārapāṇako cakkho. Yo bhikkhu sañcicca bāṇaṃ jutiṃ tiriyaṃ yo bhikkhu dānaṃ sappāṇakaṃ bhikkhūnaṃ paribhuñjeyya tiriyaṃ yo bhikkhu dānaṃ yathādhammaṃ vihatādhikaraṇaṃ punakkhammāya upodeyya tiriyaṃ yo bhikkhu dānaṃ dukkuṇaṃ appaṭivijjhāyā tiriyaṃ yo bhikkhu dānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalā anusampādeyya so ca puggalo anusampannoti puggalena idaṃ tattiṃ tiriyaṃ yo bhikkhu dānaṃ uddesathena saddhiṃ samuccheyya ekatthāna paṭipatteyya antarupattarampi tiriyaṃ yo bhikkhu mātugāmena saddhiṃ samuccheyya ekatthāna paṭipatteyya antarupattarampi tiriyaṃ yathā bhagavatā dhammaṃ ājānāmi yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā arañca bhaddante paṭisevato nālaṃ antarāyāti. So bhikkhu evamassa pācittiyā māyasmā evaṃ avaca mā bhagavā pāpācikkhī na hi sāraṃ bhagavato pāpānaṃ na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekaviññāya āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā arañca bhaddante paṭisevato nālaṃ antarāyāti. Evañca so bhikkhu evañca tatheva paggaṇheyya so bhikkhu yāvatatiyaṃ samupassitavvo tassa paṭinissaggāya yāvatatiyaṃ te samupassitavvo paṭinissajjeyya itihidaṃ paṭinissajjeyya tiriyaṃ yo bhikkhu dānaṃ saddhāvādinā bhikkhunā katatuttamaṃ taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaggena saddhiṃ sambuddhe vā saṃvatteyya vā saha vā seyyaṃ kappeyya tiriyaṃ sambuddhesu bhikkhave evaṃ vadeyya tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ ājānāmi yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā arañca bhaddante paṭisevato nālaṃ antarāyāti. So niddeso bhikkhu evamassa pācittiyā mā āvuso niddesā evaṃ avaca mā bhagavā pāpācikkhī na hi sāraṃ bhagavato pāpānaṃ na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekaviññāya āvuso niddesā antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā arañca bhaddante paṭisevato nālaṃ antarāyāti. Evañca so niddeso bhikkhu evañca tatheva paggaṇheyya so niddeso bhikkhu evamassa pācittiyā ajjatagge te āvuso niddesā niddeso bhagavā satthā paṭisevato yampicaññe samuddesarattanti bhikkhu saddhiṃ viratā tiratassa seyyathā pīḷena tiṭṭhārapirevināti. Yo bhikkhu dānaṃ tathānāsīnaṃ samuddesaṃ uparāpeyya vā uddhāpeyya vā sammodeyya vā saha vā seyyaṃ kappeyya tiriyaṃ sappāṇako sattamo. Yo bhikkhu bhikkhūhi saddhiṃ samuccamane evaṃ vadeyya na tāvāhaṃ āvuso ekasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi yāvadīnaṃ bhikkhūpiyataṃ vinayadharaṃ pacchāmīti tiriyaṃ sikkhāpadena bhikkhave bhikkhunā hāññatabbaṃ vivarjitabbaṃ vippamuttabbaṃ yatthāyatthi. Yo bhikkhu pātimokkhe uddissanti evaṃ vadeyya kimmānikehi anānikehi uddissehi yāvadeva kukkuccāya vihesāya vimekhāya saṃvattanti sikkhāpadavivaṇṇake tiriyaṃ. Yo bhikkhu anvaṭṭhamāsaṃ pātimokkhe uddissanti evaṃ vadeyya idameva kho mahājānāmi ayampi piyārattamo suṇātato sutaparibhāno anvaṭṭhamāsaṃ bhaddesaṃ āgañchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbhaṃ iminā bhikkhunā dvimhi pātimokkhe uddissate kho panāvuso bhiyyo na tattha bhikkhuno āyatike hoti ādiyañca tattha pāṭikaṅkhāno tañca yathādhammo kāretabbo uddissena tassa moho āropetabbo tattha te āvuso ārabbha tattha te saṃvatteyyaṃ yā tvaṃ pātimokkhe uddissate na sādhukaṃ adhikaraṇaṃ manasikarosīti tasmiṃ mohanake tiriyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahānaṃ kareyya tiriyaṃ. Yo bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano sārathīyaṃ kukkhikareyya tiriyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisena kuccareyya tiriyaṃ. Yo bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ kuccareyya iti samuddaṃpi apāsu bhavīsātīti eteseva paccayaṃ kāretabbaṃ tiriyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanadhātānaṃ kāradhātānaṃ vivādāpannānaṃ upassāpiṃ sīteyya yamhime bhaṇḍe sanditaṃ sossāmīti eteseva paccayaṃ kāretabbaṃ tiriyaṃ. Yo bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandapattāhiyya dhammapattāya tiriyaṃ. Yo bhikkhu saṅghe vinicchekatthāya vattamānāya dānantavā Yo paribhosa, yo paribhosa, yo paribhosa, yo paribhojānaṃ saṅgarābhaṃ pariṇatā, yo paribhojānaṃ saṅgarābhaṃ sukharasapaṇināmāya pācittiyyaṃ. Yo sahadhammiko akammo, yo paribhorañño khattiyasambuddhābhisitā abhikkhantaparātake nikkhantarātake khophe paṭisambhindito nikkhiraṃ paṭikkhamāya pācittiyyaṃ. Yo paribhorattaṇṇo vā ratanaddhārāmā vā atthāvatthā vā uggaṇheyya uggaṇheyya pācittiyyaṃ. Rattaṇṇo vā punapunaratanaddhaṃ vā atthārāme vā atthāvatthē vā uggahetvā vā uggahāpetvā nikkhitabbaṃ yattha bhaddereso hareti aṭṭhāmīti. Yo paribhosaṅkaṃ bhikkhūnaṃ puttāvikāre gāmaṃ abhivasseyya tadasamayaṃ pācittiyyaṃ. Yo paribho aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā suddhikaṃ parākāya heṭṭhanakhaṃ pācittiyyaṃ. Navaṃ pana bhikkhūnaṃ mantaṃ vā pīṭaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapaṭṭhakaṃ kāretabbā sopākaṃ dūre tatra iddhibhāyatātiyā ṭhānakataṃ dosenekaṃ pācittiyaṃ. Yo paribho mantaṃ vā pīṭaṃ vā ālokamattaṃ parākāya uddhaṇakaṃ pācittiyaṃ. Nisinnaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tattha karittappamāṇaṃ dīghaso dve vidatthiyo sutapaccayā tiriyaṃ niyatānaṃ daṭṭha vidatthi taṃ kaṭattā dosenekaṃ pācittiyaṃ. Kātupaccayādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tattha karittappamāṇaṃ dīghaso catasso vidatthiyo sutapaccayā tiriyaṃ dve vidatthiyo taṃ kaṭattā dosenekaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tattha karittappamāṇaṃ dīghaso cha vidatthiyo sutapaccayā tiriyaṃ atthāya taṃ kaṭattā dosenekaṃ pācittiyaṃ. Yo paribho sotacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ parākāya tadeva vāsenekaṃ pācittiyaṃ. Sakariṭṭhaṃ sottassa sotacīvarappamāṇaṃ dīghaso nava vidatthiyo sutapaccayā tiriyaṃ cha vidatthiyo idaṃ sottassa sotacīvarappamāṇaṃ ratanato navamo udditaghosamanto. Dve pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante uddhaṃvikkhatitā parisuddhā, dutiyampi uddhaṃvikkhatitā parisuddhā, tatiyampi uddhaṃvikkhatitā parisuddhā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho āyasmanto cattāro pācittiyā dhammā uppādeyyanti. Yo paribho ekāya bhikkhuniyā atthaladdhasampayutthāya aṭṭhāyo khāditvā bhuñjitvā sahatthā pāṭiyetvā khādeyya bhuñjeyya vā tiṭṭhetabbaṃ tena bhikkhunā kāresu sappāyaṃ pācittiyena paṭisesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra te bhikkhunī osadhamappamāṇā